Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sampai jumpa kembali sahabat dan pemirsa Cibodas Dogar. Di hadapan pemirsa adalah ini ada domba petet ya, usia 4 mau menuju 5 bulan. Namun kondisinya sebagaimana yang saya share di beberapa yang lalu, jangan heran jika pemirsa nanti kalau memelihara domba gitu menemukan petet itu kondisinya misalkan ada yang kurang sehat kayak gitu ya, kurus, batuk kayak gitu ya, atau bisa juga disebut misalkan cacingan. Nah, salah satu contoh adalah nih domba ini nih yang hitam ini kayak gitu ya, dia kena penyakit batuk sama kurus ya kemungkinan cacingan kayak gitu ya. Beberapa hari saya coba pakai gedang sama bijinya, tapi katanya sih di bijinya kayak gitu ya. Ternyata alhamdulillah kayak gitu ya, setelah makan gedang beberapa hari disertai dengan bijinya, tentunya bijinya itu yang harus dikasih karena biji itu ada sebagai obat parasit kayak gitu, cacing ya yang terdapat di dalam perut kayak gitu. Alhamdulillah gitu, tadi saya temukan kayak gitu ya, ketika buang kotoran itu kotorannya ada cacingannya kayak gitu ya. Kita akan saksikan ya, kita akan lihat cacing-cacing kayak gitu ya yang ada di kotoran yang dia keluarkan ya. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa terus memberikan ilmunya kayak gitu ya. Ini asli obat alami kayak gitu ya. Jika domba mengalami cacingan atau batuk, silahkan dikasih biji pepaya ya, yang hitam itu biji pepaya yang hitam ya, lebih bagus dengan pepayanya juga kayak gitu ya. Selain juga menghilangkan parasit, pepaya itu juga membuat badan domba dagingnya jadi pepal kayak gitu ya. Jadi untuk menggemukkan domba secara alami cukup dikasih pepaya aja secara rutin ya, seminggu sekali boleh kayak gitu. Nah, kita lihat ayo kotorannya yang terdapat cacingnya. Nah, ini nih ada di bawah. Nah, ini penampakannya secara dekat. Nah, ini kotoran domba kayak gitu ya, yang dikeluarkan oleh yang hitam tadi, yang si baracak. Nah, ini pemirsa nih. Nah, ini ada cacingnya ya. Alhamdulillah kayak gitu. Saya tadi dikasih tahu sama si Mang Odik nih. Assalamualaikum Mang Odik. Hatur nuhun tos di pasihan uninga nya. Alhamdulillah nih. Nah, kita kembali lagi nih. Nah,